Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras, berjumpa lagi dengan saya Ayrton GM di channel GSS Sport Indonesia, jagonya senapan angin. Halo sobat bediler, gimana kabarnya? Semoga kabar sobat bediler baik-baik saja dan sehat selalu tentunya, dan semoga sobat bediler selalu dipermudah urusannya dan dilancarkan rezekinya, diberikan semangat untuk bekerja dan semangat untuk berburu tentunya, amin. Oke sobat bediler, kali ini saya akan membahas soal spesifikasi atau mengulas spek dari senapan PCP Mouser Jawara OD32, dan yang dimana senapan ini itu sudah full CNC sobat bediler. Pengerjaannya dari tabung, dari laras dan lain-lain, dari chamber, dan itu rapi banget untuk modelnya ini. Meskipun powernya klasik atau biasa, tapi untuk saya lihat konstruksi dari chamber, laras dan tabung ini itu bagus banget, rapi banget, dan ini warnanya juga bagus, meskipun perpaduan hitam coklat dan ada kuning sedikit membuat senapan ini menjadi lebih elegan untuk tampilannya sobat bediler. Oke, sebelum kita lanjut untuk mengulas spesifikasi dari senapan ini, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe juga di channel GSS Sport Indonesia, jagonya senapan angin. Oke sobat bediler, kita bahas untuk spesifikasi dari larasnya terlebih dahulu. Untuk panjang larasnya ini 65 cm dan OD-nya 13, dan untuk alurnya ini 12 putaran sobat bediler. Keren banget, warnanya hitam, dan sudah ada 2 cincin laras di depan sini, satu di belakang satu, untuk mengikat laras ke tabung atau memperkuat akurasi laras itu sendiri. Untuk tabungnya ini OD-nya 32, sudah jelaskan ya, dan untuk bahannya ini kuningan, dan untuk pengisian anginnya menggunakan mini coupler paten di depan sini, tinggal dibuka seperti itu tadi, nggak usah khawatir, lebih aman sobat bediler. Dan kapasitas maksimal pressure-nya itu di 3000 PSI dan amannya di 2700 PSI. Senapan ini untuk setelan powernya di belakang sini ini mengatur konsumsi angin, cukup irit kalau di style power medium game mungkin sekitar 50 PSI-an. Dan untuk pengisian mimisnya ini menggunakan single shot, belum marauder di sini, berarti sistemnya itu pengisian mimisnya satu persatu di sini. Dan untuk setelan power sudah di belakang sini saya jelaskan. Dan untuk grendelnya ini ada 2 track tarian grendel, dan belum ada cancel kokang di sini, di kanan kiri belum ada, berarti manual harus menggunakan grendel untuk mengancel kokang. Dan sudah ada safety triggernya sobat bediler di belakang, di bawah sini sudah ada safety trigger. Dan sobat bediler nggak perlu khawatir kalau ingin menunda tembakan, tinggal dipencet safety triggernya itu sendiri. Dan untuk model poppernya ini klasik, warnanya coklat tua. Di sini ada ukiran Jawara namanya, dan di sini ada ukiran ya, ada ukiran lah pokoknya di bawahnya untuk mempercantik tampilan dari popper itu sendiri. Untuk perpaduan warnanya hitam, ada warna keemasan sedikit dan coklat tua, ini membuat senapan ini menjadi lebih elegan atau lebih keren sobat bediler. Dan senapan ini sudah bisa dipasang untuk teleskop di sini. Rail mountingnya ready banget di sini. Teleskopnya terserah ingin dipasang yang ukuran berapa. Yang penting ini bukan untuk rail mounting BKT ini, berarti yang standar atau yang gawan pabrik biasanya. Oke, itu tadi untuk pembahasan spek sobat bediler. Dan mungkin untuk pembelian sobat bediler bisa langsung hubungi CS kami yang nomor HP-nya sudah dicantumkan di video ini. Nanti bisa chat, bisa telepon, bisa video call untuk tunjukkan barangnya. Dan untuk cara pembayaran di GSS Sport ini cukup mudah banget. Yang pertama bisa transfer lunas, yang kedua bisa COD. Untuk transfer lunasnya nanti untuk biaya ongkirnya lebih murah daripada yang COD, dan untuk transaksi juga lebih mudah. Dan untuk yang COD itu harus DP dulu minimal 300.000, dan untuk biaya ongkirnya juga lebih mahal sobat bediler, seperti itu. Silahkan pilih yang mana saja. Untuk pelayanannya tetap kami prioritaskan semua, enggak kita bedakan. Baik, terima kasih sobat bediler atas waktunya. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua, dan bila ada kata-kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf. Dan jangan lupa untuk like, share, dan subscribe juga di channel GSS Sport Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras.